amacahu, ɣef temɛayt-iw ad telhu, ad tecbeḥ, ad tecba asaru, ɣef temɛayt n bu tkercett. Zik-nni, yella yiwen ugeldun, yeǧǧa-yas-d baba-s ayen din n cci. Tikkelt iɛebba-yas i tegmert-is ddheb d lwiz, yeffeɣ. Win ara yemlil a s-yini ma necrek. Winna a s-yini ih. Wa yuɣ-as-d lmal, wa d izgaren d tfunasin, wa d ileɣman, yal wa d acu. Win ara s-yinin melmi ara d-tuɣaleḍ, a s-yini asmi ara yekteb Rebbi. Iteddu, iteddu, almi yewweḍ ɣer yiwen umkan yeɛya, yessertaḥ. Cwiṭ kan akka ibedd-d yiwen n lmelk ar ɣur-s, s ṣṣifa n lɛebd, yenna-yas: Ay amexluq, atan uran-ak 7 iseggasen n tmara. Xtir ad ten-tesɛeddiḍ deg temẓi-k neɣ deg tmuɣri-k. Yerra-yas ugeldun-nni, yenna-yas: Ma yella yella, ad ten-sɛeddiɣ xir deg temẓi-w. Tura meqqar mazal tazmert. Akken i ifuk awal, lmelk-nni yexfa iruḥ. Yekker ugeldun-nni ad iǧelleb ɣef tegmert-is ad yerkeb, akken i d-ikemmel abrid-is, tagmert-nni tsumm-itt lqaɛa akken s ddheb-nni d lwiz-nni. Yenna-yas: Dɣa besmellah, ha-t-an bdan 7 iseggasen-nni n ddel. Ixdem akka iruḥ, iteddu, iteddu, almi yufa yiwen n wakli d agezzar. Yenna-yas: Ma yi-tefkeḍ takerciwt? Yefka-yas-tt-id, yewwi-tt ɣer wasif, yessared-itt, ixdem-itt ɣef uqerruy-is am tcacit, iɣumm yis ttaǧ-nni-ines. Takercett-nni dima iteddu yis, almi ttun medden isem-is n ṣṣeḥ, uɣalen qqaren-as kan Bu Tkercett. Ikemmel abrid-is iteddu, almi yekcem yiwet n tmurt iḥkem-itt yiwen n ugellid, yesɛa sebɛa teqcicin, ma d arrac ur yesɛi wara. Setta yefka-tent zewǧent, teqqim-as-d tmecṭuḥt, tuḥrict deg-sent, mazal ur tezwiǧ ara. Agellid-nni yexdem aberraḥ, yenna-yasen i medden: Win i d-yufan d acu-tt temseɛreqt-agi, a s-fkeɣ yelli tamecṭuḥt. Yenna-yasen: Amdan, anwi d axdim-is, anwi d axṣim-is? Kkren wid akken iḥeḍren, yal yiwen d acu s-d-yenna. Ulac win i tt-id-yufan. Wa yenna-yas: Axdim n umdan d win ixeddmen ɣer ɣur-s, axṣim d aɛdaw-is. Bu Tkercett, imi d aberrani ɣef taddart-nni, yeqqim d aneggaru. Iɛedda yesteqsa-t ugellid, yenna-yas: I kečč ay amexluq, d acu i ɣ-d-tiniḍ? Bu Tkercett yerra-yas: Amdan a sidi agellid, axdim-is d awal yeffren deg wul-is, axṣim-is d awal i d-yeffɣen seg imi-s. Dɣa agellid-nni ihuzz aqerruy-is deg lferḥ imi tt-id-yufa. Yenna-yas: Mebruk fell-ak, d kečč ara yaɣen yelli. Iḍulan-nni ugellid yellan yid-s ur sen-iɛǧib ara lḥal, ḥesden-t. Ma d agellid-nni, yenna-d awal ur yuɣal ara deg-s. Yekker ixdem-asen tameɣra i yelli-s d Bu Tkercett n 7 eyyam u 7 lyali. Imi tɛedda tmeɣra-nni, ijmeɛ-d akk iḍulan-is, yenna-yasen: Llan deg waddaynin sebɛa iɛudiwen. Yal yiwen ad iruḥ ad yextir aɛudiw i s-iɛeǧben. Bu Tkercett yuɣ lḥal temla-yas tmeṭṭut-is-nni tuḥrict kra yellan. Yekker iruḥ uqbel-nsen, ixtar aɛudiw yelhan akk deg-sen, yewwet-as amesmar deg tgecrirt-is, yuɣal-d ɣer uxxam-is. Mi ruḥen iḍulan-nni n ugellid, xtaren iɛudiwen nniḍen. Ǧǧan winna. Nnan-as s teḍsa: "Wagi yettrejdil, ilaq kan i bu tkercett." Netta aɛudiw-nni i yextar bu tkercett, mi s-yekkes amesmar-nni deg tgecrirt-is, yettuɣal azgen d lebraq, azgen d aḍu. Ɛeddan kra n wussan, yerra iman-is ugellid-nni yehlek. Ijmeɛ-d iḍulan-is, yenna-yasen: "Nekk aql-in meqqreɣ. Tura ma tḥemmlem-iyi, ad yi-d-tawim tteffaḥ inuḥ inuḥ yettarran ccib d amecṭuḥ." "Ah, d ayagi kan, d ayen isehlen," i s-nnan iḍulan-is. Azekka-nni, kkren-d ruḥen teddun. Bu tkercett-nni yerra iman-is d meskin, yettabaɛ ɣer deffir. Ɛeddan-d islifen-is. "Ah, keččini, wexxer akkin i ubrid," i s-qqaren s leɛyaḍ. "Ddut kan, ddut, ad ɛiwneɣ. Ddut kan, ddut, ad ɛiwneɣ," i sen-yettarra s leɛqel am umeɣbun. Ruḥen ɛeddan. Bu tkercett yekkes amesmar i tgecrirt uɛudiw-is, yeqleɛ. Izwar-iten, iɛedda. Izwar-iten ɣer ttejra ansi ara d-kksen tteffaḥ inuḥ inuḥ yettarran ccib d amecṭuḥ, yellan di lejnan n tteryel. Yesɣefl-itt kan, yekcem. Yeččur-d asegres-is, yerwel-d. Yexdem akka, yekkes takercett-nni f uqerruy-is. Ha-ten-i yislifen-is-nni teddun-d. Nutni ur t-id-ɛqilen ara. Yekker inuba-ten. "Anda i tetteddum akka lxuluq-agi?" "Ih, tixer kan. Ɣur-neɣ kra n ṣṣenf uḍeggal, d amɣar, yeqqim kan icerreḍ-d seg-neɣ, ad s-d-nawi tteffaḥ inuḥ inuḥ yettarran ccib d amecṭuḥ." Yenna-yasen: "D aya kan? Yella ɣur-i. Ma tebɣam ad wen-t-id-fkeɣ, beṣṣeḥ ad yi-d-tefkem akk tixutam-nwen." Nnan-as: "Ruḥ neqbel." Fkan-as tixutam-nsen, yesni-tent deg lxiḍ amezrar. Yefka-yasen-d akk taɛeqqayt taɛeqqayt, ayen d-yeggran yeffer-it ɣur-s. Nutni uɣalen-d wwin-t-id i uḍeggal-nsen. Iɛedda ugellid, icekkeṛ-iten-id s usefru-yagi: "Atah yewweḍ-d tteffaḥ, s yergazen-iw ula ass-a yertaḥ." Ma d bu tkercett, yuɣal ɣer uxxam-is. Yuɣal tikkelt nniḍen, ijmeɛ-iten-id daɣen, yenna-yasen: "Ma tḥemmlem-iyi ay iḍulan-iw, ad yi-d-tawim aman iɣef s-ttmecnqaren idurar." "Ih, ih, ih, ayen a sidi agellid," i s-nnan. Azekka-nni ruḥen teddun, bu tkercett am umeɣbun, yeggra weḥda weḥda. Teddun smesxiren fell-as. Yeǧǧa-ten kan ɛeddan, yekkes amesmar i tgecrirt uɛudiw-is, igzem-asen abrid, yezwar-iten. Yekkes takerciwt-nni f uqerruy-is, iqreḥ-asen-d abrid. "Anda i tetteddum akkagi?" "Tixer kan, yebbuṣa-yaɣ-d Rebbi s yiwen uḍeggal. Icerreḍ-aɣ-d ala ayen ur d-nettencerraḍ. Icerreḍ-aɣ-d ad s-d-nawi aman iɣef ttemcenqaren idurar. Yenna-yasen: "Ma tebɣam ad wen-ten-id-awiɣ, ad iyi-d-tekksem tileṭṭaḍin-nwen." "Maɛlic, neqbel," i s-nnan. Kksen-as-d tileṭṭaḍin-nsen, iruḥ. Yerǧa almi mfaraqen idurar-nni, yendeh ɣef tegmert-is. Tuɣal azgen d lebraq, azgen d aḍu, yeqleɛ. Yeččur-d tazeɛluqt n waman, yuɣal-d. Yefka-yasen lkas lkas, ayen d-yeggran yeffer-it ɣur-s. Ma d wida, wwin-ten-id i uḍeggal-nsen, nnan-as: "A sidi sselṭan, atah newwi-yak-d aman-nni tebɣiḍ." Yekker sselṭan, yenna-yasen s usefru: "Ass-a tekkaɣ ɣef tgejda iṣeḥḥan, iḍulan-iw seg idurar wwin-d aman." Ma d bu tkercett, ur s-d-iwwi, ur d-iruḥ ɣur-s. Tikkelt nniḍen, yejmeɛ-iten-id daɣen. Tikkelt-agi, sselṭan yerra iman-is yeḥla. Yexdem imensi s weksum, yejmeɛ-d akk iḍulan-is d tlawin-nsen. Usan-d akk, ula d bu tkercett d tmeṭṭut-is. Imi d-kecmen, rran iman-nsen amzun meḥqurit, am netta am tmeṭṭut-is. Imi ččan imensi fukken, iḍulan-nni nniḍen qqimen ḥekkun-d i sselṭan amek akk xedmen. Ḥekkun-d s zzux akken ad ten-yerr ɣer idis-is, wa sen-yefk aḥric di sselṭna-s. Qqaren-as: "Nexdem akka, nexdem akka." Ma d bu tkercett d tmeṭṭut-is, xtaren tasusmi. Mi fukken awal, iɛedda yenṭeq-d bu tkercett, yenna-yasen: "Imi d-teqqarem nexdem akka d wakka, anda llant txutam-nwen?" Ggugmen, uɣalen d iwraɣen. Yenna-yasen: "Ha-tent-i." "Anda llant tleṭṭaḍin-nwen?" Yenna-yasen: "Ha-tent-i." "Anda llant tferṭeṭ imeẓẓuɣen-nwen?" Yenna-yasen: "Ha-tent-i. D nekk akk i wen-d-yewwin annect-agi merra." Qqimen wid agrusmen akk merra, lukan i teldi lqaɛa ad kecmen deg lḥecmat. Tameṭṭut-nni s tuḥrict i s-yemlan amek ara yexdem, tefreḥ tettesliliw. Yenṭeq sselṭan s usefru yenna: "Mi rriɣ iman-iw d amuḍin, nwiɣ d ṣṣeḥ i d-wwin, ziɣen d tirgin. Fkan nnif akken ad d-ffin aman d uyefki di sin. Beddlen tixutam s tteffaḥin, ihi ttaǧ-iw ur t-ttawin izerman i yi-d-yezzin. Iṣaḥ-d i tuḥrict d wuzyin, fell-asen ttekleɣ di sin. Ɛawen-iten tiliḍ yid-sen ay aḥnin." Yekkes takercett-nni f uqerruy-is, iban ttaǧ-nni-ines. Sselṭan-nni amɣar yerra-t deg umkan-is, yuɣal d netta i iḥekmen tamurt. Ihi, win i iḥeqren gma-s, ass-is ad d-yas. Tamɛayt-iw asif asif, mliɣ-tt-id i warraw n at nnif.